Quand Paris se couche, une autre ville se lève, à 7 kilomètres au sud. On y travaille de 2 heures du matin à midi, et presque personne ne l'a jamais vu. Pendant 8 siècles, le ventre de Paris a battu en plein centre. Les Halles. Un marché installé là depuis le XIIIe siècle, couvert au Xix par les pavillons de verre et de fonte de Victor Baltard. Émile Zola en a fait un roman entier. Le problème n'était pas la beauté du lieu, mais la circulation. Chaque nuit, des milliers de camions devaient traverser Paris pour livrer en son centre, puis repartir. Vers 1960, la ville étouffe. La décision est prise de tout déplacer à Rungis, près d'Orly. Le déménagement a lieu dans la nuit du 27 février au 1 mars 1969. On l'a appelé le déménagement du siècle. En quelques heures, un marché vieux de 800 ans change d'adresse. Les pavillons Baltard sont démolis peu après, et cette démolition reste l'une des grandes plaies du patrimoine parisien. Un seul a été sauvé, démonté pièce par pièce, il a été remonté à Nogent-sur-Marne, où il sert aujourd'hui de salle de spectacle. C'est tout ce qui reste debout du ventre de Paris. Ce qui est né à Rungis dépasse le marché. C'est une commune privée. Plus de 200 hectares, ses propres rues, sa poste, ses banques, ses pompiers, sa gare. Une douzaine de milliers de personnes y travaillent chaque nuit. On y vend du poisson, de la viande, des fruits, des légumes, des fromages, des fleurs. Le chiffre d'affaires annuel se compte en milliards d'euros, et la marchandise qui passe par là se compte en millions de tonnes. C'est le plus grand marché de produits frais du monde. L'organisation est réglée à l'heure près. La marée arrive en premier, vers 1 heure du matin, parce que le poisson n'attend pas. Les fruits et légumes suivent. À midi, tout est fini, et les allées sont lavées à grande eau. Presque tout ce que vous mangerez demain dans un restaurant parisien est passé par là cette nuit. Sans que vous le sachiez, et sans que rien ne le rappelle sur la carte. Paris a vendu son ventre. Il l'a simplement mis en dehors de lui-même.